Tadi kisah nang tadi, nang model nang banih tadi, munnya katahuan burung, dimakannya. Lamun malam pang ada urang menjaga banih malam? Kadada, karena burung guringan, tikus pang. Tapi itulah tikus. Hah? Han. Lah dihamburi racun, racun tikus. Racun tikus itu masuk di batang-batang banih. Maka si racun tadi naik ka puhun banih. Langsung ka buahnya. Nu sia nang mamakan barasnya, iya nang jadi sikap matian karena tamakan nang bakas bacampur RT. Artinya racun tikus. Urang bahari kada cuma dipender aja. Oh, tuan-tuan putri, paliharaakanlah paumaan ulun. Ulun maucap tarima kasih lawan pian. Bulik ai sambil mangulilingi, tabacaannya itu ngulilingi paumaan tuan putri. Mun disambat tikus, sampai ka bulu katiak diburubutnya. Inya sarik disambat tikus, namun disambat putri, apalagi paumaan dijagaannya. Mun wahini bangsat itu menyumpahi, ya nang jadi habis makan tikus. Sapi gin paham diarti sakit. Balum tuntung lagi sakit nang bakas tinjakan pertama aja sapi. Ditakuni pulang handak tanya kita tinjak pulang. Kada bakuling sakit aja. Nah, inya kada hakun sakit dua kali. Jaro. Quran tadi mudah-mudahan kita bisa membacanya. Nah, urang bahari membaca Quran tu tengah malam tu lah. Nang sudah guringan semuanya. Inya yang membaca, tapi ada adabnya. Apabila urang guringan, jangan sampai nang guring tabangun. Ini kadang baca Quran pukul 2 saling nyaringan. Oh, itu bukan baibadah lagi, itu ngarannya maksiat, mengganggu urang istirahat. Ya kan? Itu. Jadi bagamat aja, وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Manyaring bagamat, nang penting adalah hatinya nang apa. Hatinya nang apa? Kadang-kadang kita manyaring, ya Allah, urang bangunan aja pang. Niatnya nang apa jadi manyaring? Kadang-kadang bagamat kita, urang guringan, niatnya nang apa? إنه عليم بذات الصدور. Tuhan memandang hatinya, bukan memandang nyaring dan gamatnya. Cuma ngaran gamat lawan nyaring itu gasan kita dan gasan urang. Adapun nang gasan Tuhan, niatnya nyaring itu gasan urang, jangan taguk bangun. Bagamat itu gasan kita, jangan sarut. Ya kan? Amun nang gasan Tuhan, ikhlasnya itu. إنه عليم بذات الصدور. Mudah-mudahan diselamatakan Tuhan kita daripada segala nang mahancur ibadah-ibadah ria dan ujub dan lalawat dan apa sesamaannya. Kemudian kedua, percaya pada sakalian malaikat. Nah, itu malaikat itu bini-bini kada, laki-laki kada, bencong kada. Nya ada nang batakun anakku nang badua itu, "Bah, malaikat itu bini kah, laki kah?" Ujar si Ahmad Hafid, "Laki kada, bini kada, bencong lah bah," jar. Jarku kada jua, apang pian ja kada manyambat, macam nah, ayo disambat. Laki kada, bini kada, bencong kada. Bencong tu tahu lah? Nah, iya banci. Asa mau akan banyu panas. Banjir ke jalannya gitu. Aku nih bakas langsung baurut tadi taguring nih. Kurang nyaman awak. Kaki ini bajalan kaya banjir. Jadi malaikat bini-bini kada, laki-laki kada, bancir kada, makan kada, minum kada, guring kada. Ya Allah. Mbah napa gawiannya? Kada pernah maksiat. Dan kada pernah istirahat daripada beribadat. Nang penting ni kada pernah istirahat ibadatnya. Terus-terusan beribadat. La yafturun. Kada ampih-ampihnya. Padahal makan kada, minum kada, guring kada, mun kita. Makan kada, minum kada, guring kada. Aku handak istirahat saja, jar. Kada kawa, parutku bapidato. Parut bapidato, artinya bapadah lapar. Parut bapidato, kolorok-kolorok. Aku bisa guring lawan ulama bedua tengah malam, mendangar ke nyawa ya, parut sidin babunyi. Napa tak, jar, parut unda bapidato, jar sidin. Paham lah nyawa suaranya parut unda tu? Kada, jar. Ujar sidin, lelang-lelang. Urang kampung subrang manyebrang. Kalau ada makanan, antari. Ya Allah. Ulama bamalam di rumah urang sugih. Ya, tatangah malam kalau dianjuri makanan, sadang lah. Dasar. Jadi ujar sidin, coba pang kita dudukan di luar, berhubung panas hawanya. Mbah itu, ada di antara kawalku tu nang loco. Anu, jar. Bau gado-gado, jar. Jadi ujar nang parut bapidato tadi, macam-macam aja ikam ni, jar, bakuya gado-gado tengah malam. Sakali dudukan di teras di atas rumah, nah. Datang urang kelenteng-kelenteng, katu-katu, gatu-gatu, bajual gado-gado. Napa ada pada turunan, napa ada pada menukar gado-gado. Pas nang hidungnya tadi kasyap, kasyap di hidung. Jadi ujarku, hebat jua kawal kita nih, guru ai. Tuan guru nang bapidato tadi. Hebat jua, jarku. Hidungnya ni tajam banar kasyapnya. Mencium bau gado-gado nang masih di sebelah besar di sana. Jadi jar guru-guru ni tadi, ikam ni nang di hidung itu pas sama. Samut kasyapnya di mana? Hidungnya itu mencium banar bau gula. Artinya makam tanah kaya samut aja hanyar. Memang nang kasyap di hidung tadi murid sidin, supaya nang kasyap jangan merasa hebat. Jangan merasa hebat. Tuh, hanyar pangkat sama lawan samut haja lakunnya teh. Dintu lo kok. Ini baluman papa. Tangah malam kalaparan. Bupati ya. Lapar tangah malam. Lo ke dapur, periksa-periksa, ada enam bigi. Bigi tiwadak enam. Lalu dibanam. Tukup ya lawan apa? Habu tuh. Ya kan? Itu api di atasnya. Nya kena bepadah aja, masak inya. Malatup, bilanya malatup, masak. Sikung gin nang bepadahan itu cukup. Sama aja nang kawannya kaya itu jua. Pak malatup, masak nah. Lalu ya disisih apinya tuh deh. Diambil ya. Tunggal bagian, sakalinya labih. Anam jadi lapan. Lalu timbul di hati ujub, unda wali. Napa bukti wali? Nang anam jadi lapan. Unda bakaramat. Kajajadian di hati rasa bakaramat, kaluar muntung. Bakaramat, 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 pukul 2 malam. Bangun nang bini, kenapa ikam abahnya? Aku bakaramat. Bangun pulang cucu, kenapa kai? Unda bakaramat. Bangun anak, unda bakaramat. Manangis sarumahan. Kanapa jadi kaya ini abah ikam? Kanapa jadi kaya ini kai ikam? Mendadak kegilaannya. Ujar anak buah, kenapa jadi pina kuriak-kuriak bakaramat-bakaramat? Maka bagusnya waktu limbah isya tadi makanan ranai aja, utak biasa aja, ni obat. Sakalinya sabar-sabar ikam, anu kainya ai, jar nang bini. Ujar nang cucu pulang, kai, pian tenang, tenang kai. Ujar nang anak istighfar. Bah, kada percaya nyawa unda bakaramat. Siapa nang tahu bahwasanya bigi tiwadak di dapur? Ulun tahu, jar nang bini. Ulun tahu, jar nang anak. Berapa hitungannya? Enam pun. Lihat di dapur. Jadi berapa? Dilihat, dihitung, satu, dua, sin, duin, tukul, panjang, kelimang, kupang, pipit, peragam. Nah, delapan. Sampai peragam tuh delapan coba. Sin, duin, tukul, panjang, kelimang, kupang, pipit, peragam. Kan delapan. Ya kanya janggut gusang 10. Iya. Nah. Delapan diperiksa sarumahan bujur. Apa bujur kan? Hitung bujur. Enam rasanya. Sekarang berapa? Delapan. Nah, coba. Menyalahi adat kah? Inggih, jar nang lain. Nah, apabila menyalahi adat, napa ngarannya? Keramat, ya, punya keramat. Ih, bujur jua pang jar bini, ini pang sekalinya nih katuju baibadat malam. Udah. Ya makanya sekali. Ini bigi keramat. Ujar bini lawan cucu lawan anak, pian aja mamulainya. Ulun maambil berkat bakas pian. Nah, nyawa hanyar tahu siapa unda nang sebenarnya. Wah, merasa bakaramat tuh. Memilih sini nang tagonol. Milih sekali memakan anco ke muha. Kenapa tahi kucing? Nah, tatutup apabila orang merasa bakaramat, tatutup dari makrifat. Makrifat ditutup sebab inya ada bisi pangarasaan mulia. Kada dapat makrifat lawan Tuhan. Kalau orang merasa mulia, tatutup kemuliaan Tuhan sebab inya rasa mulia, lalu kemuliaan Tuhan kada dibukakan. Apabila orang merasa hina, terbuka kemuliaan Tuhan. Nah, malaikat 10 nang kita wajib mengenalnya. Jibril, gawiannya membawa wahyu. Mikail, gawiannya membawa hujan lawan rezeki. Ini hujan terus nah. Jadi jangan pina daur nang di tanah itu, itu Mikail tugasnya. Hujan lawan rezeki. Nah, iya. Rezeki. Ini orang berjualan payu kalo. Ini kan hujan harinya. Jadi banyak yang duduk di warung. Apalagi di warung ada TV di warung. Jadi sakawa aja sambil melihat, sambil mendengar, sambil mencatat. Di sampingnya, ya kan, berenang sambil minum. Ayo ja. Paling nyaman umat Nabi Muhammad sudah mengaji sambil makan. Kan nyaman banar sudah. Mun sampat pada jadi orang soleh nang bersyukur jua, sedang sudah. Sedang sudah, sedang. Kanyamanan mengaji sambil minum, sambil merokok. Di Bangil ada seorang kiai, keturunannya kita kada tahu, apa di atasnya kada tahu. Cuma orang Jawa kisahnya kada tahu, panganya Jawa banyak jua nang jadi sunan-sunan itu kan, anu, Habib ya. Apabila turunan sunan, tak Habib ya, kecuali Sunan Kalijogo gitu. Jadi nang Jawa bujur. Lainnya itu kan Habib sebenarnya. Jadi guru ini mengajar malam. Muridnya ada kira-kira nang salawian kalau murid. Nah, ujar guru Bangil kisahnya. Kurang lebih Bangil nih. Kemudian apabila malam Jumat hujan hari, ujar guru nita, tutup aja kitab sudah. Turunan kita ke tengah lapangan. Murid tadinya menurut gurunya, ambil kitab, tutup kitab, tinggal turun ke lapangan. Main bol. Gurunya umpat jua, malam Jumat, hari hujan. Sakalinya jemi jar guru, mbahnya mati bakaramat, ganal banar karamatnya. Han, nang kaya itu ja sidin, jadi kada kawa dilihat jua. Jadi misalnya orang, misalnya Rohayo kah, jadi sepak bola umpamanya, kada tahu, tak bisa aja jadi wali matinya. Bisa aja kita ini baik sangka lawan Tuhan, baik sangka lawan hamba Allah, badoa lawan Tuhan, mudahan samunyaan jadi urang saleh, kadada ruginya, kadada ruginya, kadada ruginya. Urang baik sangka mandoakan pulang, kadada ruginya daripada buruk sangka dan busiah-busiah dan kalu-kalu itu jangan digawi. Baik sangka paling bagus, kadada ruginya. Ya kan? Kada ruginya. Nang dilihat di TV-TV itu, nah, jangan tapi disariki, jangan. Doakan aja. Sebab kita hamba Allah, inya hamba Allah jua. Kada tahu siapa nang calon masuk surga, kada tahu jua. Doakan aja. Tuntung urang berdoa tu kada ada ruginya. Dan doa manfaat. Wa indana anna du'a yanfa'u. Pendapat Ahlussunnah wal Jamaah, doa itu ada manfaat dari Allah. Berdoa aja. Ngaran di tangan Tuhan semuanya, ada kalau di film itu ada kalau kisah urang handak kawin. Lawan siapa ngarannya ada? Siapa ngarannya itu? Ini Rusni kah binti Ahmad rasanya. Jadi inya mahapal kata lagi ijab kabulnya. Saya terima nikahnya dan kawinnya Rusni binti Ahmad dengan mas kawinnya seperangkat alat salat tunai. Nitu aja kada tahu urang. Nitu aja mahapal. Ada lo tuh. Sekalinya bebinian ya kada jadi. Inya kada menggaduhi, tetap tunai nang dibacanya. Itu ngarannya gawi sorong aja, kada dangari pandir urang. Apapun yang terjadi, git sorong nang iyanya. Tunai terus. Jangan pondokan guru gin ketuju. Tahu inya tergawinya aja. Saya terima aja, saya terima aja. Kada tahu nang kada jadi nih, saya terima jua. Masya Allah. Nah, itu tadi Mikail membawa rezeki, lawan membawa hujan, ya kan? Ya. Jadi, jangan ikam percaya bahwa pawang nang maurus hujan. Tahu kah pawang? Lukio pawang. Lalu lagi inya minta. Napa itu ngarannya menyan putih? Membawa karis sebuku. Ini cucu pian minta hujan. Itu salahnya, Pak. Itu kundu. Dukun, kita doakan dukun mudahan salamatan berataan. Aku bapasan lawan Sa'dudin, nang panting dine baca Yasin lima kali imbah sembahyang. Bingung Sa'dudin, lima kali imbah sembahyang. Napanya lima kali? Yasinnya kah? Kalau Yasin, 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 wal Qur'anil Hakim. Kan Yasin lima kali. Maksudnya sekali sembahyang, sekali Yasin. Doanya unda nang bacanya di rumah. Niatnya kada apa-apa, mudahan selamat. Biar sugih mun kada selamat, biar alim kada selamat. Apalagi mana bungul, mana susah, mana kada selamat. Sedangkan ngaran gin selamat. Rabah jua dibaca, ya Allah. Nah, itu aja dah sudah. Sa'dudin jua nang mambaca Yasinnya, Sa'dudin jua. Aku di rumah mendangarakan aja. Dalam hati pahala nang mendangar dua daripada nang membaca. Kan ada kalau nang membaca aja sebigi pahala, nang mendangaran dua. Nah, itu. Ini gratis aja, Sa'dudin baca gratis. Kalau pang ada nang manjuri lapat, kada ada. Lima waktu baca Yasin kada gampang, supaya selamat berataan. Termasuk si pembacanya udah selamat jua. Kada gampangan Yasin tuh, luar biasa. Bahari zaman nang berperang itu kan sampai Cina tahilalat ngarannya. Ngaran Cina tuh tahilalat, hafal Yasin tuh hafal. Ayong pulang Cina jua. Sifat 20 tuh hafal, nang 50 apa itu hafal. Jadi arwah ayahku lawan niniku membawa aku ke pasar. Nini membawa ke tahi lalat, abah membawa ke ayong. Jadi nini di lawan tahi lalat bapander bahasa Cina. Niniku bisa bahasa Cina, abahku bisa jua bahasa Cina. Aku kada tahu lalu bunyi napa itu, bunyi hutan ilalang, napa-napa, aku kada paham jua. Jadi rupanya cucuk pender kalo lah. Jadi modalnya jadi jualinya. Rugi kada handak juanya. Kan? Cina tak kada handak rugi. Urang Islam pang, kenapa jadi dipadahakan Tuhan rugi kada hakun? Maalih karugian, innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar. Kenapa jadi kada mau sabar? Kenapa? Padahal urang sabar nang untung, bila kada sabar rugi. Nah, itu hasilnya itu tadi. Jadi Yasin hebat. Apabila sampai waktu nang berperang tu Yasin terpakai, urang kafir gin hafal Yasin. Nah, sambungannya Tabarak. Nah, urang bahari rata-rata kuburnya kada hancur, di dalam kubur tu kada hancur. Karena hadis Nabi, siapa mengamalkan surah Tabarak saban malam, kada disiksa dalam kubur. Setengah kada disiksa, hancur. Munnya kada disiksa, kada hancur tu, berapa tahun aja di kubur kada hancur. Dah setengah kada disiksa, pertanyaan Munkar Nakir. Jadi urang membaca Tabarak kada ditakuni oleh Munkar Nakir. Maka kita nang dihadapi mati, nang dihadapi kubur. Oleh sebab itu Yasin saban malam dibaca, nah, sekurangnya dua kali sehari semalaman. Limbah subuh sekali, limbah maghrib atau limbah isya sekali. Surah Tabarak saban malam dibaca. Jangan berniat handak macam-macam, jangan pang, baca aja sudah. Artinya Sa'dudin baca Yasin nang niatnya unda, doanya unda jua. Jadinya kada tahu apa. Penting baca habis. Jangan dilatih supaya, supaya, supaya itu jangan dilatih. Baca tuntung, jangan ada di hati supaya, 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 jangan ada. Sudah janji urang tu bujur aja sudah. Baca Yasin kada sakit hati sampai ke sore, baca sore kada sakit hati sampai subuh. Kada usah lagi disupaya-supayakan tu, yakinnya udah. Yakin sebab Nabi nang mempadahakan membaca Tabarak kada hancur di kubur, kada ditanya di kubur, kada disiksa dalam kubur, yakin aja. Kada usah lagi sahjaku membaca Tabarak supaya aku jangan hancur di kubur, jangan. Yakin aja Nabi udah mengatakan itu bujur, habis ya. Mudahan ditulung Tuhan kawa membaca. Nah, malaikat apa Mikail membawa rezeki, oleh sebab itu janganlah mairi dengki kepada urang nang parajakian. Ada urang parajakian, jangan dihiri. Itu kan kita sudah yakin aja kalau percaya kalau nang maurus rezeki itu suruhan Tuhan itu Mikail. Mikail datang ke rumah inya maanjuri. Kenapa jadi bahiri nang lain? Apang tak ka situ terus jar amplopnya. Sudah jua dia halangi. Ih, melengkong jua. Melengkong. Artinya sudah dihalangi di sini pang nya lurungnya. Lalu hebat dibujur kalurungannya amplop. Apa amplopnya melengkong? Inya kada sorong ampunnya. Iri. Nyaman ya nyawa jar bapakaian hanyar setiap hari. Amun duit datang terus siang malam. Ah, kenapa bapander nang kaya itu? Ingatakan Tuhan mendangar, Tuhan melihat, Tuhan nang membagi, manusia menerima aja, kenapa jadi bahiri-hirian? Kada nyaman banar. Melihat urang motor puga, iri. Melihat urang hanyar kawin pulang, iri. Ih, manasmihakan anak urang karena iri tadi pang, dikibit anak urang. Manasmihakan mau aja tapi dikibit anak urang. Ngaran inya parao, berbuat basurian. Kada sakit parut napa-napa, nang manasmihakan nang iri. Dikibitnya anak urang. Mandulang itu jua, urang sahari tulak mamicik sudah intan. Sorong 3 bulan nang dipicik kepala lintuhut. Mbah urang nang kolean intan tadi ninggalakan, isuk harinya handak manukai kadada lagi intan, pahir hibak. Dibaharai luang urang, pahirian banar. Mbah sudah si A dipilih jadi bupati, sorong luput, hiri. Udah banyak-banyak kaluar duit sudah, zaman apa luput jua. Kenapa urang cari mau batapal-tapal, mau atas nang kada dapat jua. Ih, hiri. Ada nang handak jadi bupati, dialang kah Guru Usop. Ini gara-gara Guru Usop nang hajatnya jar. Nang jadi inya jadi bupati, unda luput. Jadi Guru Usop nang kada adil, hawas kena Guru Usop itu. Sakali Guru Usop kasihan, bari saluanan tadi dicaploknya. Anu, sandal Guru Usop dipakunya. Pabulikan Guru Usop sasumbalih. Ini kisahnya aja lah. Urang nang hiri kaya itu am tah gawinya. Jadi ngalih tuan guru pabila dielangi urang nang calon bupati, pak luput. Dah guru nitu jar, kada kabul doanya. Bakana, hebat guru nitu jar. Kedua-duanya salah aja. Nang penting disampaikan di sini, pabila handak jadi bupati atau gubernur atau napa-napa, nang dijaga jangan sampai main tapal dan sogok. Udah kah disampaikan? Sudah kah disampaikan? Sudah kah disampaikan? Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad. Ujar Nabi, sudah ulun sampaikan, ya Allah. Ya Allah, pian aja saksinya, ulun sudah menyampaikan. Itu kisah rezeki tadi lah, jangan bahahirian. Jangan bahahirian. Ini cagarnya pulang bapresidenan kita pulang nih, lawan wakilnya. Ya, nang mana dipilih itu jangan dihirihi lagi. Nang penting kita doakan aja. Mudah-mudahan berataan salamatan. Itu aja. Itu aja berdoa salamat, kada ruginya berdoa salamat. Kada ruginya urang bahari, banyak bakiau guru datang ke rumah, makanan siap ya, guru doa salamat dulu. Nah iya, ada guru, unda lapar banar. Paksa panjangnya guru aja. Bukunya tertinggal. Paksa baulah-ulah. Salamatan ya Allah. Salamatan ya Allah. Salamatan ya Allah. Fi dinina. Urangnya ini banyak bisi kawan. Wa fi diwalakana. Wa fi durianana. Amin. Jangan ampun, ampun anu gawi nih. Ini bisi tiwadak durian. Wa fi toko ana. Amin. Ya, supaya paham nang didoakan, nggak jadi toko ana, durian ana, tiwadak ana. Di mana-mana ada ana rupanya. Maka jumlahnya, alhamdulillah, ketiga percaya dengan kitab-kitab yang turun dari langit. Nah, banyak kitabnya itu, nang paling hebat Quran dan mengumpul semuanya. Empat, percaya pada hari kiamat. Nah, ini hancur kena. Langit guguran, gunung runtuhan, dan jadi banyu. Ini mulai sudah kalau gunung. Bahanu kena menguap gunung. Menguap gunung, menguap sudah mulai. Dan gunung hancur, bujur kalau. Ih, batu gunung diambil urang gasan bangunan, apa habar gunungnya? Runtuh. Ya kan? Gunung hibak lawan batu bara, diambil urang batu baranya, apa habar gunungnya? Hancur. Amas, ya, diambil urang amasnya, gunungnya hancur. Apalagi kawalnya amas, perak. Di gunung semuanya itu batu nang jadi pakai warna hijau. Itu napa? Gunung jua, Gunung Zamrud. Hancuran gunungnya. Itu pulang jalanan, diulah urang terowongan, gunung jua terowongan. Babah, hancur. Mulai sudah kita kan terpikir kah, nang tanda kiamat tu gunung dihancur urang kali, ada kah? Kada tapikir. Amun kita pikir pada kiamat tu, insya Allah kita rancak berdoa salamat. Menyambung doa Nabi, ummati, ummati, salamatakan umat ulun. Jadi kita berdoa salamat aja. Dirancaki mudahan umat Nabi salamat. Kada salah mendoakan mudahan umat Nabi salamat itu, kada salah. Kada salah, siapa aja, artis kah siapa kah, doakan mudahan salamat, itu aja. Jangan diumpati, didaur-dauri. Karena sayang lawan Inul, Inul nang dibantu, si Oma nang dihinyik, jangan. Karena katuju lawan Oma, Inul dihinyik. Jangan, jar Inul mun mahinyik ulun nyaman. Bang, jangan, kita doakan mudahan salamat aja barataan. Umat Nabi Muhammad ini ampunnya Nabi, umat ini ampunnya Nabi. Kita doakan aja umat Nabi mudahan salamat. Titik. Kada rugi mendoakan salamat. Mudahan dapat tolong Allah Ta'ala mendoakan salamat. Jangan buruk sangka lawan umat Rasulullah. Jangan buruk sangka lawan umat Rasulullah. Maka jumlahnya 13 aqaid ini masuk pada kalimat syahadah. Nah, 13 ya. Semalam 50 lah. Di dalam la ilaha illallah. Di dalam Muhammadur Rasulullah 13. Syahadah yang kedua. Sebagaimana tersebut di bawah ini. Sebab sekalian itu telah dihabarkan oleh Rasulullah SAW. Maka tiap-tiap barang yang dihabarkan olehnya dengan dia, maka sekalian itu hak atau benar jua adanya. Yaitu di dalam kata-kata Muhammadur Rasulullah, di dalamnya terkandung Nabi Muhammad dan sekalian Rasul yang lainnya hak, benar segala perkataan mereka. Dua, Nabi Muhammad dan sekalian Rasul yang lainnya mempunyai sifat kepercayaan yang sempurna. Tiga, Nabi Muhammad dan yang lainnya telah menyampaikan segala perintah Allah. Itu ngarannya tabligh. Nomor empat, Nabi Muhammad dan sekalian Rasul yang lainnya sempurna pengertian dan pengetahuan, artinya cerdik. Nomor lima, mustahil pada sekalian mereka lalawanan yang empat perkara yang disebut di atas itu. Nomor enam, harus bagi sekalian mereka itu bersifat kemanusiaan, tapi tidak menjadikan kekurangan seperti gila. Nomor tujuh, sekalian Rasul mereka itu hak dan benar. Nomor delapan, apa dia, Pak? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghabisan Rasul dan lebih afdal dari sekalian makhluk. Sembilan, sekalian malaikat alaihimussalam benar. Jadi kada ada Mikail nang tasalah kah? Lamunnya Mikail masuk ke rumah Rusdi misalnya, anu, kada masuk ke rumah Haji Yusuf, kada salah masuk kada. Kalau pang salah masuk kada. Jar Haji Yusuf salah masuk, nah Mikailnya kada bisa salahnya, banar. Pas saja merujuk tuh, pas saja. Iya, pas saja. Nah, kemudian benar sekalian kitab yang turun dari langit kepada sekalian Rasul. Segala kabar kiamat yang telah dihabarkan oleh Rasulullah SAW itu benar jua. Maka semuanya itu 13, termasuk di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adapun masalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hurufnya sudah kita sama-sama mendengar dan yakin bahwa hurufnya 24 huruf. Dan diharapkan bagi orang yang membaca la ilaha illallah Rasulullah diampuni segala dosanya 24 jam. Kemudian mengenai akan kalimahnya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah tujuh kalimah. Maka diharapkan bagi si pembacanya bahwasanya tertutup pintu neraka nang tujuh bagi diri si pembaca itu. Artinya kada masuk kah? Dan anggota nang membaca itu tujuh, maka diharap dengan kalimat nang tujuh itu dosa nang di anggota tujuh dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, banyakilah membaca la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apalagi dalam itu anu tarekat kita, yaitu tarekat Ahmadiyah atau Idrisiyah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dibanyaki nang tiga kali limbah sembahyang itu, itu nang paling kurang. Amun handak membaca 100 boleh aja. Kalau kada boleh ya labihan pada tulisan boleh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Apa pang lagi nang digawi? Napa nang digawi di dunia lagi? Sarabanya sudah ada aja, cukup aja, mayu aja, napa lagi? Nah, ada guru di Martapura tulak ka Bangil, ujar guru Bangil, "Eh, ikam makan cukup aja kah?" Ujar nang di Martapura, "Bacukup banar, malah kawa babarian ka urang banyak pulang, bahuma." Nah, ada kah bapikir-pikir ikam ni handak mangatek tasbih? Handak banar nang di Martapura, nah, balajar-lajar ya. Nang apa nang cagar dikatek, nang cagar dikatek lawan tasbih nang apa? Balajar. Munnya kada balajar, iya kah nukar tasbih nang 77 aja di Makkah. Kanapa ujar kawa mencari nang 77, maka urang nang 99 ya. Ini sakalinya bisi itik 77 ikung. Jadi supaya apabila sakuliling artinya itik kok kada kurang. Maksudku lah mun handak batasbih nang dibaca tu nah balajar dulu. Jangan sampai kita mendapat amalan itu nang di tangah lorong. Kada tantu lagi nitu ya Allah, bisa gitu urang itu teh. Yang bujur-bujur. Atau mun handak jelas pas sekali, bah melihat di kitab amalan pina patut, ambil baca amalakan, jangan, jangan untungnya jangan. Nabi Muhammad itu mengambil Quran dari Allah Ta'ala, Jibril gurunya. Silsilahnya dari Allah kepada Jibril kepada Nabi. Ada sanadnya. Inilah mun kada basanad-sanad amalan nang dikhawatirkan apabilanya terjadi macam-macam, siapa penanggung jawabnya? Kalau Quran tadi sanadnya dari Allah kepada Jibril kepada Nabi, Nabi kepada sahabatnya, di antaranya itu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kepada anaknya Hasan Husain, turun ke bawah Zainal Abidin terus sampai kepada guru Sayyid Amin Qutbi, sampai kepada murid sidin nang dibari sidin sanadnya, nang kada dibari, weh, itu aslinya. Hati-hati amalan lah. Ini banyak buku-buku amalan keluar. Banyak buku amalan nang keluar-keluar, ada nang dari Hadramaut. Hari dahulunya itu nah, hari Arba katanya ada buku dari Hadramaut amalan. Aku kada wani maamalakan, sabigi kada wani maamalakan. Karena ijazahnya kada dapat. Nang dikhawatirkan kalau napa, kanapa, kanapa, bahayanya. Sebab ini sama dengan obat, ya kan? Sama dengan obat. Jadi nang nyaman aja sudah Quran, ya kan? Salawat itu sudah paling nyaman sudah Quran, salawat. Tiap-tiap salawat ada Allahummanya, ada ya Rabbinya itu. Apalagi di dalam kitab bahwasanya salawat itu adalah manampaki akan syekh murabbi mursyid. Manampati kedudukan syekh murabbi mursyid, salawat itu tadi. Jadi lamun kita kada bisi syekh murabbi mursyid, setan gurunya, supaya lepas dari baguru lawan setan, salawat banyak-banyak. Napa lagi? Muntungnya kawa aja membaca. Muntung membaca masih kawa aja lagi, menggunakannya lagi. Membaca salawatnya itu nang waktu salongonan nang dibanyaki, mun bersama-sama urang banyak itu sakutan kurang lebih aja, ingatakan nang tadi bani pas katahuan burung. Mudahan dapat taufik hidayah. Maka dengan sebagaimana yang tersebut di dalam kitab ini memadailah dibuat mendapatkan yang wajib daripada ilmu tauhid. Mulai awal sampai akhir kitab ini, beberapa lembar kertas ini, Cukuplah sudah kita itu melaksanakan kewajiban menuntut ilmu ma'rifat. Adapun yang labihan daripada ini, daripada kitab-kitab ilmu usul yang panjang caritanya, yang dalam ibaratnya, maka tiada harus dibuat mengajar kepada orang, kepada sembarang orang yang belum banyak ilmunya. Jadi, nang samunyaan kawa balajar, iya kitab nang ini. Lain dari kitab ini, sambarang orang kada bulih. Musti syaratnya nang banyak ilmunya, baru belajar tauhid, nang lain dari kitab nang ini. Paham kada? Jelas lah sudah. Jadi nang urang samunyaan bulih belajar, ya nang ini. Lain dari nang ini, kada kawa sambarang urang. Musti banyak ilmu dulu handak membaca tauhid nang lain dari nang ini. Alhamdulillah, tauhid kita ini ahlus sunnah wal jamaah. Nang menurut paham daripada imam tauhid ahlus sunnah wal jamaah, yaitu Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Kita kalau belajar tauhid harus tahu tauhid ini tauhid siapa. Kalau tauhidnya Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, kita umpati. Kalau filsafat, kita kada umpat. Ya, lalawanannya itu filsafat aja, filsafat failasuh. Kemudian kalau fikih, Nawawi, Rafi'i. Jangan nang lain dari dua neta. Imam Ghazali gin umpat lawan Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi jua. Sidin umpat Nawawi, Rafi'i jua. Minta itu fikih kan Nawawi, Rafi'i. Tauhid Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Tasawuf Junaidil Baghdadi. Imam apa, Imam Ghazali pun tasawuf sidin adalah Junaidil Baghdadi. Jadi jangan keluar daripada tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, fikih Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan tasawuf Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi. Kitabnya banyak aja sudah. Alhamdulillah, nang kitab umum dibaca urang nang masih kananak, urang nang dewasa, urang nang sudah tuha, samunyaannya selamat membacanya kada baganangan, iya ini. Lain dari kitab ini, pariksa dulu urangnya. Nang membaca itu banyak kah ilmunya kada lah. Nah, kalau ya misalnya ikam melihat kitabnya bahasa Malayu, ngarannya Durrun Nafis. Nah, lain dari nang ini, itu bulih aja, tapi ikam harus banyak-banyak ilmu dulu. Bah, aku jar nukar gin Durrun Nafis nitu di pasar, aku maajarakan gin aku bisa, nyaman banar nitu. Samunyaan isi Durrun Nafis tu jar di dalam kantongku aja, uma. Nah, kada balajar lagi, ujub sumah balum balajar. Merasa dalam kantong aja jar. Kada tahu kalau ngaran ujub, takabur, sumah tu kada tahu lah. Bapadah paharatnya. Nang mangarang gin Syekh Muhammad Nafisnya kada baucap bahwa isinya di dalam kantong unda, kada ada baucap kaitu. Babahaya itu Durrun Nafis, lamun kada urang banyak ilmu dulu. Nah, ada lagi Kasyful Asrar. Itu. Ada lagi di situ, pengarangnya itu Bayanullah. Ini ada nang ngirim surat lah di rumah. Ulun jadi kurikih-kurikih di rumah, dapat kitab Bayanullah karangan Syekh Arsyad Banjari, dusta. Nang tulisannya aku kada mun basombong, insya Allah kada lah. Artinya lamun 10 labih Bayanullah tu urang membawa ke rumah, lain-lain tulisannya. Nang menulis jua tahu salah-salah jua. Dipadahakannya samunyaan nang itu tadi Datu Kalampayan mangarang, kada ada. Datu Kalampayan kada ada mangarang Bayanullah itu, daripada urang aja maulah-ulah. Maada-ada aja ternyata apa. Hati-hati. Hati-hati mengaji nang pina nang kaya itu, hati-hati nang pina termasuk pahamannya tu ke atas, anu, kecuali kita banyak dulu ilmu, terutama syariat dulu. Amunnya kada kuat syariat, coba aja kena. Koler kena mengerjakannya. Tapi insya Allah salamatan aja berataan. Nabi Muhammad sudah berdoa, "Ummati, ummati, ay sallim ummati, salamatakan umatku," jar Nabi. Sidin berdoa sudah. Bermula inilah nasnya dari kitab Az-Zawajir li Syekh Ibni Hajar. Wa minha hamlul awam wa man lam yumarisil ulum ala tafakkur fi dzatillah wa sifatih wa fi umurin la tablughu uquluhum. Wa hadza mudillatun lahum li'annahum yatashakkakuna bihi fi usulid din. Bal rubbama takhayyalu fillahi ta'ala ma huwa muta'alin anhu, fa yasiru bihi kafiran aw mubtadi'an, wa huwa bihi farihun masrurun li ghalabati humqihi wa qillati aqlihi. Intaha. Artinya, bermula daripada bilangan dosa besar, daripada bilangan dosa besar, yaitu memikul orang yang jahil dan orang yang belum biasa membaca segala ilmu atas memikir pada zat Allah dan pada sifatnya dan pada segala ilmu usuluddin yang orang-orang itu belum sampai akalnya buat menerima akan mafhumnya. Maka ini hal menjadi menyesatkan pada mereka itu, karena mereka itu boleh menjadi dapat ragu-ragu dalam ilmu usuluddin, malah boleh menjadi mereka itu dapat sangka apa-apa yang di dalam zat Allah dan sifatnya yang bahwa itu mustahil pada Allah Ta'ala. Karena nang mustahil lawan Tuhan bisa dipadahakannya wajib, karena urangnya bungul, mangaji nang tatinggi, sorong balum paham, jadinya sasat. Oleh sebab itu, kembalilah kepada nang kita baca ini. Ini sudah nang paling nyaman. Dan siapa aja pun kawa membacanya. Lain pada ini, bapilih urangnya. Maka yang demikian itu boleh menjadi kafir gara-gara mengaji ilmu tauhid yang lain pada ini, bisa pahamannya salah, lalu menjadi kafir atau menjadi ahli bid'ah, ya filsafat nih. Padahal ia keliru, suka hatinya dengan sangka-sangka itu, bahwa ia telah mengerti betul-betul pada sangkanya itu. Padahal sesat. Itu yang dapat daripada kejahilan dan dari tiada ada akal jua adanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan berataan kita diberi Allah Ta'ala keselamatan dunia dan akhirat berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, dan minta doakan. Mudah-mudahan sakulawargaan salamat dunia akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Ya Rabbil alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktub as-salamata was sihhata wal 'afiyata wal ghaniyyata wal barakata lana wa li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma astur 'uyub al-mu'allimi 'anna wa la taj'al barakatihim 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.